Играмияр, чи лезги культурада алатай йисуз кьиле фенвай лап кьетӀен вакъиайрикай сад Бакуда акъатнавай «Алам» лезги культурадин журнал я. И аламатдар юкъуз а журналдин кьилин редактор, тӀвар-ван авай журналист Камран Къурбаналиеван вич ина ава. Адазни и суварин галкӀанаваз гудай савкьват ава. Доброго вам вечера, уважаемые гости и организаторы сегодняшнего мероприятия. Я хочу вас приветствовать из святого города Баку от редакции журнала «Алам» и поздравить вас искренне лезгинским праздником Яран Сувар. Теперь я пару слов скажу на своём родном языке. Квез гьи чӀаван хийирар, чан жуванбур, мукьва-кьилияр, ярар, дустар. Квез виридаз къалин сувар мубаракрай. ЧӀехи гъуцари, и сувар юкъуз куь кӀвалера гьамиша бул суфраяр хьурай. Куь кӀвалера гьамиша берекатар хьурай. Яра куь кӀвалериз, куь хизанриз къенивал, милливал, михьивал, чимивал гъурай. Гъуцар квез куьмек хьурай. Яран сувар чи халкьдин хайи югъ я. Яран сувар чи халкьдин виридалай къени, виридалай милли, виридалай хъсан, виридалай дегь чӀаварин суварикай сад я. Яран сувар чи халкьдин хайи югъ я, адаз гуьре хьи чаз са мифология ава, мифологияда са хъсан са миф ава. Гьана лугьузва хьи, чӀехи гъуцари, гъуцар сувун кӀане, гъуцар сувун кӀане авай накьвадикай чи тан туькӀуьрнава. 1000 касдин. Ахпанизда гьа танда вичин жандикай жан тунва. Ахпанизда чун чаз ва чун вичиз кӀан хьурай лугьуз, чи жанда кӀан тунва. КӀаниди, кӀанивал гьадакай я. ГьакӀ хьайила гьа чаз жан ганвай югъ Яран югъ я. Вучиз лагьайтӀа лезги халкьдиз хуьруьн майишатдин календарда сад лагьай вацран тӀвар Яр я, сад лагьай вацран сад лагьай йикъан тӀвар Яран югъ я, йикъан сад лагьай час, экуьнин, нисин, радин, хушун сад лагьай час экуьн Яр я. Сад лагьай варз Яр, сад лагьай югъ Яр, сад лагьай йикъан час Яр. Садни спектрда сад лагьай рангуниз лезгийри Яр лугьузва. ГьакӀ хьайила лезги халкьдин танда жан гьатай югъ Яран югъ я, Яран чӀав я. Яран сувар мубаракрай квез. Гьавиляй чна Яран йиф чӀичӀзавайди я, къе Яран йиф я. Вучиз лагьайтӀа чна гьа Яр гуьзетзава, Яр уьлуьв хуьзва. Чи гьа девирдилай, дегь чӀаварилай чна христианвални кьабулна, чна мусурманвални кьабулна, чна Яран сувар квадарнач, чна Яран сувар къенин къалди гъана агакьарда, къенлай кьулухъни чна Яран сувар садрани квадардач, чун амаз кьван. Сагърай чи халкь. Гила са кьве гаф журналдикай. Вучиз «Алам»? «Алам» Кавказ Албанияда, Плутархан картада, Страбона кхьинра Кавказ Албаниядин Кас гьуьлуьз виридалай мукьвал шегьердин тӀвар тир. Гьавиляй чна чи культурадин журналдиз чи культура хуьн патал «Алам» тӀвар ганва. «Алам» чи профессор Гуьлмегьамедован словарда гишир, нехиш лугьузва. Мумкин я, гьа Алам шегьерда хразвай халичайриз гьахьтин са Алам тӀвар галай гиширни хьанва жеди. Гьавиляй чна культура журналдиз «Алам» тӀвар ганва. И мукьвара чна «Алам» журналдин къене шаз декабрдиз са конкурс авунва. 12 лагьай йисан, 2012 лагьай йисан манидар тӀвар алай конкурс. Гьадал чна эцигнава тӀвар «Лира». Вучиз лира? Лира вири дуьньядиз грекрин музыкадин алат хьиз чизва. Гьам гьакӀни язва. Анжах грекри гьа музыкадин алат чпелай эвел, грекрилай чилел уьмуьрзавай пеласгривай къачунва. Чи играми профессор Ярали Яралиева кӀелнавай Фестский дискина лирадин шекил ава, гьада ли слог гузва. Чи бадейри лирлияр лугьузвай тир. Исятда квез за михьи къени чи бадейри лугьузвай лирлийрикай са шумуд лугьун. Агъа патай акъатай рагъ, вини патай экӀидай туш, ирид аял хайитӀани, завалай гъил къачудай туш. Кьулан вацӀал кьуларин муьгъ, кьуларикай сад чими я, хуьре авай иер баха, вун зи рикӀиз вуч чими я. Хамушир на вацӀа тӀамир, вацӀалай яд къайид я, на ви дердер заз ахъаймир, зун валайни кайид я. И лерияр жи бадейри лирадал лагьанва белкини. Гьа бинеда чна жи премиядин тӀварни лира эцигнава. Гила за гьи жи чна пуд чкадиз, пуд номинацияда премия авунва: лезги халкьдин манияр, лезги эстрададин манияр ва гила цӀийиз акъатнавай, исятда мода атанвай лезги реп. Гила чна сад лагьай номинация лезги эстрададин манияр премия гун патакай гаф гузва жи агъсакъалдиз, жи каркам композитор, чан алай корифей Мегьамед муаллимдиз. Буюр, Мегьамед муаллим. Я с большим удовольствием вручаю эту премию прекрасного разножанрового журнала «Алам» в номинации «Лучший исполнитель эстрадных песен» Руслана Пигвердиева. Руслан Пигвердиев — это певец, который имеет свои интерпретации каждой новой песни. Я от души поздравляю Руслана Пигвердиева с этой премией. Дорогие друзья, дорогие родные и близкие, чан зи халкь. Я здесь, я знаю, гости в зале, я знаю, программа большая, я прошу прощения организаторов. Спасибо вам огромное. Да, не очень хороший, но я певец, я служу своему народу, как могу. Но если оценили меня достойные люди, как вы, как Магомед Гусейнов, как Асеф Мигьман, Эльза Ибрагимова, многие другие можно перечислить. Спасибо вам огромное за ваш труд. И большая честь для меня исполнить вашу песню, особенно «Яран сувар», который сегодня специально приготовлен для вас. Спасибо. Я ухожу ненадолго, по секрету я вам скажу. Спасибо. Играмияр, къе «Алам» журналдин чӀехи редактор Камран стхадин алакьдан авуна хьи, и журналдин инициатива яз 2012 лагьай йисуз, алатай йисуз, лезги культурада сад лагьай сефер яз йисан манидар хкянава. И манидарар пуд номинацияда хьанва. Эстрада номинацияда къе квез акурвал Руслан Пирвердиева къачунва сад лагьай чка. Халкь манийрин лап хъсан исполнитель номинацияда Магьира Шириновади къачунва премия. Чна инал чи тӀвар-ван авай алим Магомедэминов Мадруддин Шамсуддинович дяветзава. Москвада авай Московский лезгийрин организациядин председатель, Ломоносован тӀварунихъ галай Москва девлет университетдин завкафедра Мадруддин муаллим. Гьуьрметлу вахар, стхаяр, дустар, и чӀаван хийирар квез, квез Яран сувар мубарак хьурай. Уважаемые дамы, господа, друзья, добрый вечер. Я поздравляю вас с таким замечательным праздником Яран сувар. Гила за чи Маира Ширинова мубарак ийида. Я сейчас хочу поздравить нашу Маиру Ширинову. Я удивлён тем, что мы сегодня с ней встретились. Я слышал очень много. И вот она здесь. Спасибо вам большое, что вы приехали к нам. Спасибо. Я вручаю вам. Ещё раз и вам спасибо, что вы сегодня здесь. Чан сагърай, Гуьлгьан. Адет яз вири сагьайри са цӀийивал четин кьабул жезвайди я, махсус яз музыкада. Инал са шей къейд ийин герек я хьи, Элтурда лезги музыкада цӀийивал ятӀани, амма гьангерени кьабулна. Махсусият жегьилри кьабулна ама. Им идан агалкьун я, за цава тӀалабзава мад са аплодисментар Элтурдин жегьил манидарриз, цӀийивилиз гуьре, лезги музыкадиз ама цӀийивилиз гуьре. Играмияр, къенера къейд авурвал, Алам журналди объявитнавай манидаррин конкурсда хъсан рекьчи приз номинацияда Элтуради кьунва сад лагьай чка. И приз адаз гун паталди чна инал эверзава Совет Федерациядин член, Лезгинский автономиядин Совет Федерациядин член, Российский экономический академиядин Плеханов тӀвар алай институтдин завкафедра Асалиев Асали Магомедали Магомедовича. За квез са гаф лугьун, къенера квекай чаз малумат гудайла лагьана хьи, куьн и жегьил манийрал, жегьил чӀаварилай рикӀ алай са кас хьанва. Ва квез и приз гун ягъин хьи, пара рикӀяй жеда. Гьуьрметлу лезги халкь, квез къенин Яран сувар мубаракрай. Я обещаю, в следующий раз приготовлюсь. Цветы вы, наверное. По просьбе. Суварар мубаракрай. Сагърай лезгияр!